بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته رضوان الله عليهم أجمعين. أما بعد، أحبتي في الدين، أحييكم بتحية الإسلام، بتحية أهل الجنة في الجنة، قائلا لكم: سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أحبتي في الدين، ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, o yettiniiɗo haanuɗo yetteede, waɗuɗo ko o haani yettireede kadi. Yettuɗaa mo, haray a yettii haanuɗo yetteede, si a yettaali mo, a accii haanuɗo yetteede. Hiwroɗen o, du'anoɗen o Nelaaɗo ɓurɗo moƴƴude e tagoore nden fow, على وجه الأرض على الإطلاق. Haray mi hiwri ko on hiwraango Lislaam, ɗulle ko ranagol Allah jam e kisiyee e dow salaaji mon, jam e kisiyee e dow ɓalli mon e diina e jawdi e ɓeynguureeji fow. Haray inchallahu hiɗen ari ɗoo kadi hannde fii programme men mo fuɗɗiɗen inchallah. Haray fii programmeji, conseilleji e astuceji 17 waawayɗi wallitaade julɗo on ka galle makko, si o gollitirii ɗi, maa o gollitirii ɗi fow majji, maa yoga e majji. Haray hannde, inchallahu, wano anndirɗen non, en jantinoke toɓɓere aranere nden ko wi'etee kon حسن اختيار موقع البيت, moƴƴingol suɓagol galle ɗen, wattuɗen ɗon حسن اختيار الزوجة, moƴƴingol suɓagol sonnaajo on maa moodibbo on, wattuɗen ɗon السعي في إصلاح الزوجة, e wattangol hilla e daranagol si Allaahu jarriborii ootii heɓugol sonnaajo mo yiɗaa diina, sonnaajo mo kelɗaa, maa Alla jarriborii sonnaajo on heɓugol moodi mo yiɗaa diina, moodi mo kelɗaa, wakkilagol wallitoo ooti ne'a mo en personne. Haray avant-dernierjo on, wi'ɗen ko اجعل البيت مكانا لذكر الله تعالى. Haray ko on darsu ɗon sakkitiɗen waɗugol, waɗu galle maa ɗen nokkuure ka innde Alla jantetee, wota waɗu galle maa ɗen ka punso pansaare tun e geddi Alla ka waɗetee e ñooreeji e gordo gardaare e ko nantata e ɗum. Haray hannde bi idnillahi ta'ala, toɓɓere nde marɗen ko yewten nden ko toɓɓere jowaɓere nden, hinde wi'ee التربية الإيمانية لأهل البيت. Haray ko needi iimaaniyankoori wonande yimɓe galle ɓen. Ɗun ɗoo non no fota teru ko fayɓe ɓen, maa ɗun ko moodiɓɓe ɓen, maa ɗun ko sonnaaɓe ɓen, maa ɗun ko gollooɓe ɓen, maa ɗun ko neene gootooɓe, maa kala ko tawi no yowondiri ko wi'etee kon famille neɗɗo on. Haray hiɗen anndi neene Aisha radiyallahu anha wa ardaha, ka hollugol en sen ndaari côté hakkunde gorko on e sonnaajo makko on, maa hakkunde sonnaajo on e gorko mun on, ka ne'inirgol needi iimaaniyankoori. No gasa en faamay ɗoo ka ne'ugol, ko honno mokobaa ne'irta mokobaa, maa ko honno gorko ne'irta sonnaajo mun, o woni hellifaaɗo. Maa ko honno sonnaajo ne'irta moodi mun, ko moodi makko. Haray faamen moƴƴa ko faandaa kon ndii needi wonaandi wowleede ɗoo, wonaa wasi ko innugol ko ƴettugol cawun wano ƴettirtaa cawun tappaa ɓiɗɗo maa, maa sonkiranaa ɓiɗɗo maa. Ko needi iimaaniyankoori. Ko honno ɗun waawata wonirde? C'est très important. Haray jentoɗen binndi ɗin yewta en seeɗa e muuɗun bi idnillahi ta'ala. Wano wi'irɗen non, neene Aisha radiyallahu anha, hiɗen anndi ɓe fillitanike en hadiis. Himo ka Imaam Muslim, wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam laatinoke يصلي من الليل, ɓe juulayno jemma kamɓe Nelaaɗo, فإذا أوتر قال قومي فأوتري يا عائشة. Neene Aisha maaki si hewtii ka Nelaaɗo waɗa witiriire maɓɓe nden, ɓe maaka, "Immo Aisha waɗa witiriire maa nden, an kadi immo juulaa." E Nelaaɗo alayhi salatu wassalaamu ɓe maaki e hadiise go'o, رحم الله رجلا قام من الليل فصلى فأيقظ امرأته فصلت. Nelaaɗo maaki, Allaahu yurmini, yo yurmeende Alla wonu e dow gorko immiiɗo jemma juuli. Ka o juulata ɗon, o findina sonnaajo makko on, kan kadi yo immo o juula. فإن أبت, si sonnaajo on jaɓaali immagol, نضح في وجهها الماء. O ƴetta ndiyan, o hibba ka yeeso ɓeyngu makko, hara naa ƴettugol di'in baaƴa e makko, ko ƴettugol wuja ka yeeso makko, ka yurmegol mo, ka yiɗugol mo, hara ko avec no newori, avec douceur, hara wonaa violence ƴettugol ndiyan baaƴa e makko, ndaaruɗa ɗaani, immo, hara naa ɗun. Ko waɗugol ndiyan ɗan wuja ka yeeso makko, fii yo immo kan kadi o heɓa nde moƴƴere. Hiɗen anndi Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, ɓe maaki no jeyaa e piiji ɗi julɗo on haani waɗde, hara o waaway naatoyde aljanna law, no jeyaa e miiji ɓe majji, ɓe maaki honɗun? Nde neɗɗo on, an tusalliya, nde juulataa jemma. Wannaasu niyaamun tadkhulul jannata bi salaamin. Immoɗaa jemma naafaa, hara fewndo ɗon yimɓe ɓen no ɗaanii no hira, naataa aljanna law, hara no wondi e kisiyee. Yiɗangol sonnaajo maa on ɗun ɗoo, waɗaa ɗun. Ɓe maaki kamɓe sallallahu alayhi wa sallam, wondema yurmeende Alla wonii kadi e sonnaajo immotooɗo jemma naafa, immotooɗo jemma juula. Ka o juulata ɗon, o anndita yurmeende nde o faalaa nden junngo Alla, moƴƴere nde o faalaa nden junngo Alla, aljanna mo o faalaa on juuɗe Alla. O yiɗana ɗun ɗoo moodi makko, o findina mo, "Imme, immo juulen," si tawi ko non ooti wi'irta moodi mun, maa "Immee juulen," si tawi ko non kay ooti noddirta moodi mun. Si moodi makko jaɓaali, Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, sonnaajo on ƴetta ndiyan, hibba ka yeeso moodi makko, hara ka yurmegol mo, yiɗugol mo, fii yo immo o juula. Haray non hiɗen anndi ɗun ɗoo, la plupart si sonnaajo on waɗii ɗun, worɓe goo ɓe sikkay ko yawre, "Ndaari miɗo ɗaanaade, hiɗa dérange lan, hiɗa hibba ndiyan, haɗi juulaa ton." Si tawi kadi ko sonnaajo on, wa kadhalika so faamaali, o innata sonjan, juulu ton. Donc haray ɗun ɗoo ko ɗun wi'etee tarbiyatul imaniya, ndi yimɓe ɓen haani ne'indirde, ndi'i needi ɗoo ko continuer ndi haa ñande Allah subhanahu wa ta'ala on ƴettiti neɗɗo on. Donc, ko ɗun waɗi, hiɗen haani faamude targhibun nisa'i fil bayti bis sadaqa mimma yazidul iman. Hiɗen anndi relɗingol sonna ɓen, évidemment, e ittugol sadaka ka cuuɗi, waɗa sadaka, ɗun ko jeyaa ɗun e ɓeyday ɗun iman, non seulement ko jeyaa ɗun kadi e adday ɗun ko wi'etee kon ekkitande e faamu moƴƴo wonande ɓeynguure nden. Wa huwa amrun azimun hatha alayhi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Hiɗen anndi ɗun ɗoo ko fiyaake mawɗo Nelaaɗo relɗinii fii yo sonna ɓen ittu sadaka e ɓe ɗuɗɗin ittugol sadaka. Pardon. Ɗen anndi ɓe maaki e hadiise maɓɓe, "Ya ma'ashara nisa, tasaddaqna wa akthirna min al istighfari, fa inni ra'aytukunna akthara ahli nnar." Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, ko onon yo dental sonnaaɓe, ittee sadaka, ɗuɗɗinon kadi jantagol innde Alla, sabu min Muhammadu mi hollaama yiite ngen, mi ndaarii mi tawi ko ɓuri ɗuuɗude ka nder yiite ko onon sonna ɓen. Al hadith, rawahul Bukhari. Donc, en anndi ɗun ɗoo haray sonna ɓen hiɓe relɗinaa tentini yo ɓe wakkilo ɓe itta sadaka. Kono non ko sunini kon, wonde kadi sonnaaɓe goo ɓe waɗay moƴƴere, tawata on sadaka mo ɓe itti ton lorrataa hay fus e dépense ɗin ka suudu, tigi tigi on moodi maɓɓe nanga e ŋermugol ɗun, min ko mi woni yangaade fii ɗun, min ko mi woni ɗumannaade, hara non kon ko sonnaajo on itti ɗon, impactataa hay fus. Ɓamaandi makko ndin, wiiren non, impactataa ko paykoy koy ñaamata kon, ko ɓe ɓornotoo kon, hara ko juste piihun simple hun, maa o rottana ɗun e kawtaljo makko, mawɗo nawyuɗo, maa yummiraaho nawyuɗo, maa o okkora weelaaɗo, ñaametee mo defi on, worɓe goo ɓe ara e sonkugol. Haray faamen, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wallahi ɗin dépense ɗi wonɗaa dépensude, hiɗa anndi Nelaaɗo no maakan ma an oo gorko, haray wondema ko sadaka wonande ma. Hay ko ƴettataa sayre longinaa sonnaajo maa on. Hay dépense ɗi liɓantaa ɗin sonnaajo maa on, ko liɓantaa ɓeynguure maa nden, ɓe maaki ɗun ko sadaka wonande ma, kono non ko sa jokkintinii annuyee moƴƴo. Idan, haray ko onon yo banndiraaɓe tinnee waɗon sadaka, gere itton sadaka. Nelaaɗo no maaki e nokku goo, haray neɗɗo on ko yo tinno ittugol sadaka, "Wala tahqiranna minal ma'rufi shay'an walaw an talqa akhaka bi wajhin taliq." Donc, Nelaaɗo maaki e hadiise goo, "Ittaqun naara walaw bi shiqqi tamra." Rentoree e yiite ngen hay si ko feccere tamaroore, si tawi neɗɗo on ko ɗun o jogii wota o yawito, o inna wondema ɗun ɗoo no fanɗi, haray no fanɗi goɗɗo, mi okkataa ɗun goɗɗo. Kala kun tawi hiɗa mari, ko kun fanɗi woo kun sikkataa hay kun fanɗi, anniyo ko laaɓi poy okkaa neɗɗo hatonjinɗo. Wallahi ko baraaji woodan ma. Idan, ko ɗum waɗi o minal ifkaaril mubtakira. Wa wad'u sunduq littabarru'ati fil bayti lil fuqara'i wal masakin. Haray no jeyaa kadi e needi iimaaniyankoori ndi julɓe wonɓe ɓen e suudu ndun, que ça soit côté gorko on, maa côté sonnaajo on, maa sonnaaɓe ɓen, maa côté kala wonɓe nder ton, haray yo ɓe constitue, ɓe moƴƴina, na obligatoire, ɗun ɗoo ko wonɗen yewtude, ko julɗo on ko o wallitorta fii ne'itorgol needi iimaan, ne'a ɓeynguure makko nden, wowtina ɓe ko moƴƴi kon. Haray no moƴƴi ka neɗɗo on waɗa keesu hun ka nder suudu ton. Sabu raisonji buy. Hara kun keesu hun ɗon ko yowondiri ko wonande waasuɓe e fii miskinaaɓe, fa yakunu kullu ma dakhala fihi milkan lil muhtajin. Tawata annuyee neɗɗo on, yimɓe suudu ndun e kun keesu hun, kala ko ɓe waɗi nder ton, kala ko ɓe unti nder ton, hara ɗun ɗoo ko ko concerni yimɓe hatonjinɓe ɓen. Ko wi'etee kon ɓe uddita konti banque islamique ka suudu maɓɓe. Ko wi'etee kon waqfu. A anndi sa inni a wallinay wonde yanete tun yaha sortaa ɗi ɗon. Waɗaa keesu hun, liɓaa ton cewkoy, si cewkoy luttiriima an banndiraawo on a yahii marché, cewkoy heddike, addaa liɓaa ton. Si ko an gorko on, addaa liɓaa ton. Ay, on yawitoto ɗun, kono ɗun ɗon nafay miskinaaɓe ɓen. Donc, ɗun ɗoo li annahu wi'a'uhum fi baytil muslimi. Tawa ɗun ɗoo ko uniquement ko miran hun kamɓe miskinaaɓe ɓen ko ɓe waɗantee ka galle maa. Wa idha ra'a ahlal bayti qudwatu baynahum yasumu ayyamul bid wal ithnayni wal khamis wa tasu'a wa ashura wa arafa wa kathiran min al muharram wa sha'ban fa sayakunu dafi'an lahum ala al iqtida'i bihi. Si tawi ɓeynguure nden ila e ɓiɓɓe ɓen heɓi e fuu wonɓe ɓe nder ton, ɓe yi'ii waɗugol neɗɗo on ɗoo himo tinni e ittugol sadaka, kun keesu hun o waɗii kun ɗoo fii tun wallitagol miskinaaɓe. E hoore ɗun ɓe yiirii mo hoorugol ayyaamul biidi, ɗun ko ñande 13 e ñande 14 e ñande 15 kala lewru. Lewru bee lewru hoora balɗe tati, tentinii ñande 13 e 14 e 15 kala lewru. Ootin famii on no yiide gorko on maa sonnaajo on no hoorude tenen e alkamisa. No yiide si on no 9 jombente hewtii ɓe hooray. 10 jombente hewtii ɓe hooray. Si Arafa hewtii ɓe hooray. Ɓe hooray kadi ko ɓuri ɗuuɗude e lewru jombente ndun. Ɓe hooray kadi wano sittu Shawwal. Ɗun ɗoo wonay sabu haa puusa ɓeynguure wonnde nden ka nder suudu, fii yo ɓe ñentin ñentinirgal moƴƴal, ɓe ñentina baabaajo on, maa ɓe ñentina neeneejo on, maa ɓe ñentina ɓe kamɓe ɗiɗo kala e ɗee golle moƴƴe. Donc, no jeyaa e at-tarbiyatul imaniya, al ihtimamu bil adkari shar'iyya was sunanil muta'alliqati bil buyuti. Haray no jeyaa e needi imaaniyankoori, ndi gorko on e sonnaajo on wattanta hilla aynita aplika ka nder suudu mun, wowtingol hoore mun jantagol innde Alla paykoy ko yi'a ɗun ka nder suudu. Hara no jantoo innde Alla, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, la hawla wala quwwata illa billah, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Wa halumma jarra hadisaaji wafan, jantayeeji bimbi e jantayeeji kiikiiɗe, ɗun ɗoo no jeyaa e muuɗun, wano jooni jantayeeji yaltugol ka galle, maa ɗun si hewtitaama naatugol ka galle. Ɗen anndi Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki ko yowondiri e moƴƴereeji ko woni e ɗii jantayeeji. Ka yaltugol neɗɗo on ka suudu makko, yaha ka marché, yaha ka golle, yaha ka woni yaade ɗon, e so artii kadi janngugol ɗin du'aaji, ko baraka wonande mo, ko hijaabu wonande mo, ko moƴƴere wonande mo. Tawata non buy e meɗen no wedditi sifa koy piihoy, tawata non ko koy piihoy koy yawitotoɗen, aynata suudu julɗo on, reena ndu e kala boneeji, reena ndu e kala tanaaji, tanaaji njani goono ton. No anndaa julɗo kan ka hoore leydi ɗoo, o waawataa échappaade heɓugol souci, o waawataa échappaade tampere hoy e lorra hoy goo no nder ton. Sabu Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "Ad-dunya sijnun lil mu'min wa jannatun lil kafir." Aduna ko kaso julɗo, ko aljanna neɗɗo keefeero. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Ida dakhala ar-rajulu bayta," si gorko naatii ka suudu mun. Ɗun ɗoo toujours yewtereeji ɗin ko e worɓe ɓen adressetee, kono haray no huuɓiti gorko e debbo. Haray no huuɓiti gorko e debbo. "Ida dakhala ar-rajulu bayta," si gorko naatii ka suudu mun, maa si ko sonnaajo naati ka suudu mun, فذكر اسم الله تعالى, o janti innde Alla towɗo, حين يدخل وحين يطعم. Saanga o naatata ka galle makko, e saanga o ñaamata, nde mo ñaama o inna bismillahi, وعلى بركة الله, maa o inna tun bismillahi, أقل شيء, ko ɓuri fanɗude e huunde, o inna bismillah, ka ñaamugol, maa ka yarugol. Directement Nelaaɗo maaki, قال الشيطان. Seytaan, ndu huɗaandu, ndu wi'ay, لا مبيت لكم ولا عشاء هاهنا. Ndu ewnoo ɗimmooji mayru on. Ko onon yo ɗimmooɓe an, seytanuuji ɗimmooɓe an. E ɗee galle ɗoo, on alaa ɗoo ka waalon, on alaa ɗoo ka hirtoɗon. Sabuna ɓee ɗoo ɓe jantike innde Alla, fewndo ɓe yaltata, ɓe jantike innde Alla, ko ɓe naatata ka ñaamugol ɗoo kay, ɓe jantike innde Alla. وإذا دخل, si neɗɗo on hewtitii ka muuɗum kadi. Si tawi woni o hewtitii, فلم يذكر اسم الله عند دخوله, o jantaaki innde Alla fewndo o naatata, قال الشيطان, seytaaneeru ndun wi'ay, ndu ewnoo, ndu inna, أدركتم المبيت وإن لم يذكر اسم الله عند مطعمه قال أدركتم المبيت والعشاء. Si tawi woni neɗɗo on o naatii ka galle makko ɓaawo nde o yaltunoo, go'o o wi'aali du'aa naatirɗo on. Donc, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi tawakkalna, e ko nantata e ɗum, o janngaali on du'aa ɗon naatirɗo on ka galle. Seytaneeru ndun ndu ewnoto, ndu inna on heɓii ka waalon, aree, venez, venez, o nodda seytanuuji hedditiiɗi ɗin. Si tawi o tin ɓannanaama nafakka on, yo mi ɓannan on ko ñaamon, o ɓannanaama ka taabal. O ƴetti tun, o piyi ka kara makko, o innaali bismillahi, ndu ewnoo, ndu inna, en même temps adraktumul mabita wal asha. Aree, en heɓii ka ñaamen, en heɓii ka waalen. Idan, kala wernuɗo seytaan, seytanuuji ɗin, wallahi wonaa jam. O heɓataa jam ka diina makko, o heɓataa jam ka ɓanndu makko, o heɓataa jam ka ɓeynguure makko, o heɓataa jam ka diina makko tentinii. Haray o heɓii nawnaaje koteeji ɗin fop. Parce que ɗi wonay sabu lorrugol mo, lorra ɓeynguure makko nden, lorra ɓe ka diina maɓɓe, lorra ɓe ka ɓalli maɓɓe, lorra ɓe ka jawdi maɓɓe. Donc, haray ɗum ɗoo ko ko haani wattaneede hilla, e fii yo cuuɗi men ɗin moƴƴu, bi idnillah yo Allah moƴƴin ɗi. Donc, c'est très important ko wonɗen yewtude kon, haray hay si gooto e men nafitorii ɗum ɗoo, haray ma yoga e muuɗum, ma fow e muuɗum, inchallahu o heɓay nafoore mooranaande. Donc, haray janto innde Allah kadi ka yaltugol ka galle. Ooti jannga du'aaji yaltirɗi ɗin nde ɗa yalta ka galle ma, an o sonnaajo, an o gorko, an o adultijo, nde ɗa yalta ka galle ma, jannga du'aa yaltirɗo on. Ko ɗum Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, haray si ooti nde ɗo yaltude, ɗen anndi ɓe janni en, haray du'aa ko janngeten kon, ooti wi'a honɗum, en buy e men no hunjii ɗum, bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. So o wi'ii ɗum ɗoo fewndo o yaltata, o wi'ante, Allah imminay malaa'ikaajo ko ewnoo, hudita wa kufita wa wuqita. Masha Allah. Si neɗɗo wi'ii bismillahi innde Allah, tawakkaltu ala Allah, mi hoolorii Allah, wala hawla, feere ala, wala quwwata, doole ala, illa billahi, sinaa heɓorɗe e Allah, miɗo yaltude ka suudu am, miɗo yaade marché, miɗo yaade golle, miɗo yaade nokku goo, mi alaa doole, mi alaa ballo, mi alaa feere, sinaa ko Allah okki lan. Allah imminay malaa'ikaajo ko ewnoo neɗɗo on, wi'a, hudiita, a fewnaama. Wa kufiita, a yonanaama programmeji maa ɗi. Yani Allah yonanii ma. Wa wuqiita, a dandaama ko huluɗaa kon. Naa ɗum julɗo ɗaɓɓata. Nelaaɗo wattani mo ɗon, wa tanahha anhu shaytan. En même temps, seytaane doga pottitoo e makko. So janngi o du'aa ɗoo, o ƴetta koyngal makko ñaamal ngal, o attoo taw tippugol ngal, o wi'a, paf, bismillahi, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Si o tinno hunjii ko ɓeytii ɗon kon, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw adilla aw udalla aw adlima aw udlama aw yujhala aw yujhalu alayya. Sifa ɗin piiji, e ko nantata e ɗum o watta ɗon. Tawi naa ɗum, o yondinora bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Donc, haray e riwaaya go'o, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, seytanuuji ɗin, ɗi noddondiray, si ooti janngi o du'aa ɗoo, ɗi noddondira, ɗi mooɓondira. Wondu e majji wi'ana ɗi, inna ene, kayfa laka bi rajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Si tawi seytaneeji goo fuɗɗii afonsugol, forsugol, fii arugol naata ka suudu ɗon, maa jokkitugol neɗɗo on, maa tampingol mo, seytanuuji goo nodda ndun ɗon, inna ene. Ko honɗun an waawanɗaa? Bi rajulin, e gorko. Hudiya, qadi hudiya, Alla fewnii mo. Wa kufiya, Alla yonanii mo programmeji makko ɗin. Wa wuqiya, Alla dandii mo. An a waawanay o goɗɗun. Terto o, terto o, mon frère. Allez, may. Ɗi iwtira ɓaawo, yani ɗi iwa potto takko otin, ɗi dégage o fewndo on saa'i ɗon. Donc, haray ɗun ɗon non ko en permanence, nde otin no yalta, e nde mo naata, à chaque fois nde mo yalta, yahugol ko yo janngu ɗun ɗoo, so artii kadi o jannga du'aaji naatirɗi ɗin. Donc, haray no jeyaa ko wi'etee kon at-tarbiyatul imaniya, ahibbati fi din, haray gosagol. Huunde nde jamaa on yawi. Wallahi, gosagol ko huunde moƴƴere non seulement nde nafay neɗɗo on ka santé makko. Allah subhanahu wa ta'ala no yiɗi huunde nden, ko sunna kadi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mo Nelaaɗo aynitunoo, yiɗunoo kadi waɗugol ngurndan maɓɓe ɗan fow. Gosagol. L'islam men no fini, wallahi, l'islam no laaɓi. L'islam wi'ete wondema après chaque repas, ko ya a goso. Hara na ya accu ñaametee ɓe, haa wi'a wondema la ta naadu ñaametee e nder ñaametee. Ko ɗun woni ɗun. Ñaama o plat maa ɗoo, wonoy kadi haa faalɗaa ñaamugol, ñaama hara a gosaaki. Haray a naadi ñaametee e nder ñaametee. Donc, gosagol ko huunde labaande, gosagol ko sunna, gosagol ko dewal, gosagol ko baraaji, gosagol ko barki, ko nafay ɗun julɗo on aduna e laakhara. Ko ɗun neene Aisha radiyallahu anha, ɓe maaki, "Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam idha dakhala baytahu bada'a bis-siwaki." Nelaaɗo, si ɓe iwtiino ka yaasi, ɓe naatii ka galle maɓɓe, ɓe fuɗɗorayno gosagol. Hiɗen anndi hakkee gosagol ko honɗun, ko honto moƴƴi, haa honto ɗun wondi e baraaji. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe maaki e hadiise maɓɓe, "Lawla an ashukka ala ummati la amartuhum bis-siwaki li kulli salatin." Aw kama qala alayhi salatu wassalam. Ɓe maaki, "Si tawno naa yo mi sattinan mofte an ɗen, mi yamirayno ɓe yo ɓe gosano kala julde fewndiinde ɓe goso, kala waqutu ɓe gosano waqutu on." Donc en anndi ko sunna. E hoore ɗun, ɓe maaki ɗun ɗoo ko laɓɓinirɗun hunduko. Wa mardatun lirrahmani, ko weltinirɗun Allah subhanahu wa ta'ala. Weltinay kadi mo wonduɗaa, entourage maa on. Si ɗa gosaade, hunduko maa kon ukkotaako. Kono sa ñaamii a gosaaki, ay wowli takko sonnaajo maa on, haray hunduko maa kon no luuɓi. An o sonnaajo kay, sa nafike a gosotaako. Chaque fois a gosotaako, sa maaki yeeso moodi maa, haray hunduko maa kon no luuɓi. Donc, hiɗen anndi tentini hakkunde gorko e sonnaajo muuɗum. Ɓee ɗoo ɗiɗo ko ɓe laaɓi woo, haray ɓe fanɗi. Parce que ko ɓalli maɓɓe ɗin ko memondirayɗi. Donc, ɗen anndi neɗɗo alaa ko yiɗaa laaɓal. Alaa ko yiɗaa ko laaɓi e ko uuri. Alaa yiɗuɗo tuundi, hein? E ko luuɓi, e ko ɗumanni. Donc, kala ko uuri, haray tagaaɗo no yiɗi ɗum. Donc, ko uuri adday giggol. Wano anndirɗaa non jooni, mi jonna on misal. Ko anndirton laaɓal no labaa. Laaɓal ɓeyday giggol. Hakkunde maa e ɓe wonduɗaa ɓen ɓeyday giggol, tentini hakkunde maa e Allah subhanahu wa ta'ala. Jooni, wi'en oo ɗoo ko paykun an, Ibrahima, wi'en o jooɗike takko an ɗoo. Kono haray kun luuɓi fuu hikun moddi, hikun moddi resa. Kun luuɓi fuu ko ɓikkun an. Oo ɗoo ko ɓikkun kawtal an, ɓee to, Muhammadu. Hikun uuri, hikun laaɓi pos. Kun ara kun jooɗora hella côté an ɗoo. Ɓikkun an kun ara jooɗoo ɗoo, hikun luuɓi, hikun tuuni. Hiɗon sikkude fewndo on saa'i ɗon. Haray ko hombo mi yiɗi yo ɓuran ɓattagol? Fii kala kun ɗoo ko ɓiɗɗo an. Ko mi yiɗi haray yo ɓatto lan ko ɓiɗɗo koyto on, ɗen anndi pellet, ɓiɗɗo an on no ɓurani lan oo ɗoo. Ɗum sikke o alaa, mi wowli ɗum, mi fanki ɗum. Kono fewndo ɗon, haray odeur wingin no mettude lan, haray mi yiɗaa yo ɓatto lan fewndo on saa'i ɗon. Jooni non, si tawi woni ko en permanence, o anndi ɗuytay giggol. Donc, haray ko nii wa'i laaɓal ngal. Donc, ɗum ɗoo kadi ko ɓeyday ɗum, masalan, e neɗɗo jonnay mo cellal, jonnay mo cellal ka ɓanndu makko, ka hunnduko makko, ka ñiiƴe makko, bi idnillahi ta'ala. Donc, haray hiɗen anndi ko tentini, neɗɗo on o wattana hilla ko sakkitorten ɓanngingol ngol ɗoo, ko yo julɗo on tinno janngugol Qur'aan ka nder suudu makko ton. O ɗuɗɗina janngol Qur'aani nder ton, tentini yoga e aayeeje e yoga e suuratuuji. Ɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "لا تجعلوا بيوتكم مقابر." Wota on waɗu cuuɗi mon ɗin berɗe. "إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة." Wondema seytaane dogay e nder suudu ndu janngeteendu e nder mun Suuratu Baqara. Donc haray no moƴƴi ka julɗo on jannga ñannde woo Suuratu Baqara. Haray so o heɓaali feere janngungol fow maggol, haray ɗen anndi aayeeje ɗiɗi sakkitore ɗen, haray ko yo ootin jannguɗe, wano Ayatul Kursi e Amana Rasul o, ma لله ما في السماوات, aayeeje ɗen ɗiɗi ɗon, haa ka, yani ka fin Suuratu Baqara. Aayeeje ɗiɗi derniyeeje ɗen ka Suuratul Baqara, wattoda ɗon e Ayatul Kursi. Ɗen anndi Nelaaɗo no maaki e hadiise maɓɓe sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, "اقرؤوا سورة البقرة في بيوتكم." Janngee Suuratul Baqara ka nder cuuɗi mooɗon, "فإن الشيطان لا يدخل بيتا يقرأ فيه سورة البقرة." Seytaane naatataa e suudu ndu Suuratul Baqara janngetee ton. Ɗen anndi ɓural ɗee aayeeje ɗiɗi ɗe jantiɗen ɗoo, ila ka "لله ما في السماوات وما في الأرض", haa ka aayeeje ɗen ɗiɗi lanɗon ka fin Suuratul Baqara, kañun e Ayatul Kursi, "الله لا إله إلا هو الحي القيوم." Ɗen aayeeje ɗiɗi ka Suuratul Baqara, ka fin Suuratul Baqara, e batte ko ɗe battinta kon e neɗɗo jannguɗo ɗe on, e ka ɗe janngaa ɗon nokkuure nden, ɗun no mawni ka nder suudu julɗo on. Ko ɗun Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe maaki, "إن الله كتب كتابا قبل أن يخلق السماوات والأرض ب2000 عام." Subhanallah. Hollugol e mawnugol e yeɗɗugol e dolnugol ɗee aayeeje ɗiɗi sakkitorɗe ka Suuratul Baqara. Nelaaɗo maaki, Alla tagii on, Alla winndii deftere. "إن الله كتب كتابا", o winndii deftere. Ko adii o tagirde kammuuli ɗin e leyɗeele ɗen embere duuɓi 2000, "ب2000 عام", 2000 ans. On tuma "أنزل منه آيتين." Nelaaɗo maaki, Alla jippini e nden deftere aayeeje ɗiɗi. "ختم بهما سورة البقرة." O hombiri ɗen aayeeje ɗiɗi Suuratul Baqara. Ɓe maaki, "لا يقرآن في دار ثلاث ليال فيقربها شيطان." أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ɓe maaki ɗen aayeeje ɗiɗi, ɗe janngetaake e nder suudu laabi tati, maa ɗun wi'en balɗe tati jokkondirɗe, jemmaaji tati jokkondirɗi. Janngaa hannde e oo jemma ɗoo, janngaa janngo e on jemma ɗon, janngaa faɓɓi janngo e on jemma ɗon. Tawa ko ليالي متتالية. Ɓe maaki seytaane ɓattoo ndun suudu ɗon. Seytaane ɓattotoɗaa ko ɗon woni few. Jooni ɗun ɗoo non wonaa yen janngu tun balɗe tati jokkondirɗe, sikken ɗun ɗon reenanii en galleeji men ɗin à vie. Non. Ko hollugol e mawnugol ɗee aayeeje ɗiɗi, tawata ka waaliɗaa ɗon ɗa waawi ɗe janngude, ka jooɗiɗaa ɗon ɗa waawi ɗe janngude, ka dariɗaa ɗon ɗa waawi ɗe janngude, haray en foppu meɗen geren janngen ɗen aayeeje. "الله لا إله إلا هو الحي القيوم", haa ka lanni ɗon. E "لله ملك السماوات والأرض", أو "لله ما في السماوات وما في الأرض، إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله", e ko nantata e ɗun. Haray haa ka aayeeje ɗen lannoy ɗon, aayeeje ɗen ɗiɗi ka Suuratul Baqara, fin Suuratul Baqara, geren hunjoɗen ɗe, maa ɗun geren fonten, janngen ɗe, insha Arrahman, ka galleeji men, toroɗen Alla, yo Alla reenudu en e majji, yo Alla subhanahu wa ta'ala on reenir en sabu majji. Haray ko ɗun ɗoo marnoɗen ko ɓannginen e nder toɓɓere jowaɓere ɗoo, e nder toɓɓe 17 ɗe wi'ɗen en ɓannginay fii yo julɗo on tiiru e majji, ɗi fow majji, o gollitira ɗi fow majji, maa ɗun o heɓa e muuɗun ko o nafitori. Insha Allahu, ta gooto yawito ko yowondiri e waaju, ko yowondiri e diina Alla kan ka yewta, wallay sa jentike, a heɓay ton piihun no gasa kun nafitorɗaa. Donc haray ko yewtuɗen kon ɗoo fow, ta gooto e mon raatu no gasa, ka ooti yawitii ɗon, ko ɗon o heɓata nafoore makko nden. Wano mawɓe men ɓe maakirta non, ko ka pitahun kun goɗɗo yawi kun, ko ɗon ɓokko ko haɓɓirtee kon, heɓotoo ko ɗon ko yaltata. Donc ta gooto e men yawito ɗii moƴƴereeji, ta gooto e mon yawito ɗii waajuuji, si wi'aama ko Alla wi'i, ko Nelaaɗo maaki, haray julɗo on yo wattan hilla. Hay si piihun kun kanko no fanɗani mo ka gite makko, maa no welani mo fii waɗugol, wota o yawito. So wi'aama yo waɗu moƴƴere nden, yo waɗu, tentinii ɗii piiji ko gratuit. Ko ko yewɗen ɗoo fop, yowondiraa e financement, yowondiraa ko maaɗa woni riche, maaɗa woni pauvre, maaɗa janngi, maa a janngaa fayda. Bon, haray wonɗo woo wonɗo, ko gratuit en fait. Wallahi ko gratuit. Il suffit ya ƴettu ɓattoɗaa janngooɓe ɓen ɓe tindina piiji ɗin, gollitira. Haray ko foppu no, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Barakallahu fiikum, haray ɗon tora, haray yandi, wallindirgol ka partageugol, si tawi feere heɓike tawi, inchallahu, tampinta neɗɗo on. Haray ko ɗum marɗen ko wi'en, ɓay haray partage makko, par kala partage ɗo ɗen anndi, ko moƴƴere woodani mo. Ɓay ɗum ɗo wonaa ka yennooje woni, wonaa ka wirtindiro woni, wonaa ka geddi Alla waɗu manna, ko satti woo si hay si an a nafitortaa, no gasa sabu partage ma on goɗɗo goo nafitoray. Ko ɗum woni avantage on. Haray ko ɗum jeejuɗen jamaa on si tawi lorrataa ɓe, si tawi hara tampinay kadi haray ella wo alaa, inchallah. Haray barakallahu fikum. Haray jazakumullahu khairan. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray eɗen anndintina kala faalaaɓe henndaade ɗiɗo ka YouTube no organisori, yo ɓe yahu ka YouTube ɓe winnda Duɗe Diina TV, siga no yiɗon no winndora ɗoo ni. Binndol boɗewol ngol yalta ɗon, ɓe ñoƴƴa e maggol. Talihun kun kadi yaltay ɗon, ɓe ñoƴƴa e maggol, siga no yiɗon no girda ɗoo ni. Ɓe waaway henndagol ɗii ɗoo question réponse ji e ɗii ɗoo bayaanaaji ka chaîne meɗen YouTube ton no timmiri e no organisori. O wi'i ko nii winndirton Duɗe Diina TV. So winndirii ni on ɗaɓɓitii, on yi'ay chaîne on. So on yi'ii mo, on yi'ay binndol boɗewol ngol ɗon no wi'i yo on abono, ñoƴƴon e maggol. Talihun kun kay yalta ɗon, ñoƴƴon e makkun, siga no yiɗon no gerda ɗoo ni. Yewtereeji feƴƴuɗi ɗin on waaway ɗi henndaade, arooji ɗin kadi on waaway ɗi henndaade. Ton kadi hino organisi. Ɗon anndi ka Facebook ko ɗo organisata. Ton non on waaway yaagol hara no organisi. Haray ɗon faala, on wi'ay ko karmo ko kaari mi heɗoto, hara ko yewtereeji on ɗon tun heɗotoɗon. Si ko an Docteur Mouhamadou Wuri Bari. E karmokooɓe ɓe yetten ɓen hiɗen feƴƴina maakuuji muɗum ka Facebook ɗo fow. Haray meɗen wasiyo on, yo on seena ka YouTube ton, waɗa no min holliron ɗoo ni, abonno ɗon, on ɓeyda heɓugol nafoore, inchallah.